Viltu koma að gera snjókall? Komt út með mér í leik. Þú ert alveg hætt að hitta mig. Æ, drífðu þig, eða ertu kannski veik? Við vorum bestu vinir, en ekki meir. Ég skil bara ekki neitt. Viltu koma að gera snjókall? Eða eitthvað annað en snjókall? Farðu burt, Anna. Ok, bless. Hanskarnir hjálpa. Sko, feldu það. Bældu það. Láttu þið sjá. Viltu koma að gera snjókarl eða hjól á göngunum? Að geti verið saman finnst mér synd. Ég tala einu myndirnar á veggjunum. Þólum og Jóhanna. Mér finnst það súrt í broti að vera alltaf ein að telja stundina. Ég er hrædd. Þetta er að aukast. Það versna bara þegar þú ert æst. Vertu róleg. Nei, ekki snerta mig. Ekki. Ég vil ekki meiða þig. Sjáumst þetta í tvær vikur. Verðið að fara. Hafðu ekki áhyggjur, Elsa. Elsa, æ, ég veit þú ert þar, fólki það undrast allt þig. Það segir mér að herðu hugann minn, ég alltaf vinur þinn, leiftu mér inn. Við höfum þó hvor aðra, bara þú og ég, hvað getum við gert nú? Viltu koma að gera snjókarl?